Ucul guys. Ucul ya, weh. Mantap tuh lah. Baju guys. Waduh. Ucul guys. Ucul ya weh. Wah, maju neng awas ya. Ayo neng awas guys. Bang. Ngeri guys. Ngeri. Sapi ini ngeri, penurunan sapi paling mengerikan ini. Berat nih, sapinya besar. Kalaunya itu kayaknya bermasalah. Mantap lah. Sayang. Dua bone rodale. Tali ini dawa banget guys, persiapan ini. Sapinya ngamuk ini guys. Wow guys tali ini. Yang bawah masih gondrong. Ya ini talinya panjang sekali guys. Langsung digubet ke. Persiapan guys. Talinya panjang guys ini guys. Sampai ditarik-tarik. Masih gondrong juga sudah standby di sana. Banteng guys. Banteng mas? Iya banteng ini. Waduh. Besar sekali nih. Hati-hati mas. Talinya panjang sampai 3 bro. Talinya bro. Wih, besar sekali guys. Mantap ini sapinya ini. Ya, metal. Kupet gesek. Bahaya. Talinya saking duwone. Mantap sapinya. Ngeri guys. Waduh. Ngeri nih sapinya banteng guys. Awas Mbak, galak loh Mbak. Awas, galak. Ini lagi dicek guys. Wow. Aman. Mantap. Mantap guys, mantap.
Ngadeg ning kono, Guys. Waduh. Kono. Langsung ketangkep ya di sana, guys. Waduh. Wala kayak saya kayak. Benek kali. Iki kumatnya iki waduh. Lah. Peting sing. Tapi ini saya waduh nganti geten, guys. Saking dawane ya. Ana sing benek iki sikile kecantol sih. Ikat sange ya kayak gini. Oke. Ngecek sapi, guys. Mas, Mbak, kecokot, Mbak. Cek sapi, guys. Sapinya dicek semua sama Mbak E. Daganku luwih teliti rakan, Mbak. Ora apa-apa yo kene. Daganku 7 wong, Mbak. Pisan, Mbak.